Omu bintu bya economy by'akasente na n'entaasa nekyendera Nelson Atugonza yakurosinga omupira muraingwa Batabura Rushenyi nabaragura yakashatu Dokoli Dokoli omupira gw'abandi yagunaga Nelson Kashala Nelson Atugonza Batam Aha izooba nk'eri kakazaana omupiira murungi, talents tukaziihayo, Nicholas webare munonga kandi Mukama akumpere omugisha. Ntungamo bagironzire ekuba niyo yagira Sports Academy omu ihanga ryona. Kwonka eitaka eturikwenda nitwenda 49 acres. Ngiire omu gavumenti nashanga eitaka eri nyine omu gavumenti twine 20 acres. So nituba nitubara 29 what? 29 acres. Kwonka nituza kushutama nk'abanyantungamo. Sports Academy tihaine ahu eraaze neeza kwija Ntungamo aha. Itwe nk'eminyeeto somehow twinemu obuzibu kugira ngu batutsigaire enyima. Kwonka nyowe omu kureeba kwangye, movement egi egi erimu n'eyaitu. Kandi kugira ngu ogirugemu oze omu kigombe ekindi somehow nikiza kutuhenda. So nyenda kubashaba nti itwe nk'eminyeeto reka tukunde ekibiina kyaitu. N'obu ndaba ndi rukumi, nimbaasa kwija kurimusindikira. So.